sisi. Hayi Pontemako, ndiyaphila njani? Ndiyaphila. Yamkela ne? Yes, ndiyamkela bhuti. Usisi uyamkela bani? Ndiyamkela Mvanyasha. Okay. Born and bred apha Qumbu. Okay. So ndingowalapha nje straight nguMadlomo waseNxakolo in the rural areas just outside town. Okay. Yes. All right. And then usisi ke ngoku apha Qumbu wathini? Wenzeka ntoni apha Qumbu ngaye? Come on. What do you mean kwenzeka ntoni? I'm saying wakhula Qumbu, wafunda Qumbu, wasebenza. Yes. Okay. Tell us more. Ndifunde my early years in primary apha Qumbu. Later on in a high school. I also did my high school here, matric yam, and then I went to Oxford, Harding. Okay. Ndaphuma apho, I went to Boston in Joburg. That was the first year yam. Ndabuya ndagqibezela KSD eMthatha. So when I started working ke ndaphinde ndabuyela Qumbu, eQumbu Health Center as data capturer apho. Currently I'm an ambassador eSiyakhanyisa HIV and AIDS support group. That's what I want. Exactly. So how did you become an ambassador of You is equal to You? Siyakhanyisa HIV and support group. Oh, okay. That's interesting. Yes. Well, kuphume a post ne ifuna abantu abaze ambassadors. But ke anduzungena more okanye deep into that. Okay. I'm an ambassador because I am living positively with HIV. Okay. Maybe ngakupha just a brief background of the story, Please, right? Please, yeah, please, but I'm gonna be very, very short. I was diagnosed HIV positive on the 31st of May, 2017. Yeah. So the diagnosis was mna kume i-HIV yaziveza ngesiluma, you know. Ndandingumuntu owayene severe period pains, and then a lot happened ke. I underwent stages ezininzi ke. Ezo stages involve disclose how I found out kwakunjani and stuff like that. But ke umuntu who wants to see that can follow our social media pages on Siyakhanyisa just to avoid irritation of the same thing, you know. So the ambassador because now I am undetectable and untransmittable. So xa kuthiwa ke ngoku you are undetectable and untransmittable, it means that when you've gone through all these stages, ikufana uba uzihambe the journey with treatment, adhere to your appointments in clinic up until you reach a level whereby viral load in your blood iba undetectable. That is less than 50 copies. Okay. Viral load. But I'm just not less than 50 copies. I'm lower than the detectable level. That is lower than 20. Yeah. Okay. That is why I'm an ambassador. So I'm an ambassador because funeke ndifundise abanye abantu about the treatment. So fortunately abantu abazawufundiswa ndim bazofunda from my experience. Ndingabaxeleli ngento endithi ndiyifunde encwadini, but I'll be telling them about into that I underwent, the stages that I underwent until ndizofika kule the stage of being undetectable and untransmittable. Yeah. Okay. So tell me, so now let's say I'm living with HIV. Now I want to reach a stage circle. What can you advise me on? What do I have to do? Well, ukuze ube undetectable, well, i-journey ne xa uqala uba diagnosed and stuff, at first kuyoyikeka. I don't want to lie, but I would advise nobana ngela xesha kusoyikekayo, nothing makes sense andithi kuwe, but make it a point into yobana ngokungekabikho nto i-clear kuwe, use your treatment. Okay. Use your treatment. If I would tell you into yobana ndifike nzima kanjani kule nto, well, bekunzima in a sense that yonke le nto ibintsha kum ne. Yes. And it was very scary because of reasons ezininzi. Some reasons vary from well, I only started ukuba romantically involved when I was 21. Now at the age of 24, now story siyatshintsha ngoku.
I'm diagnosed with HIV. So ezo zinto zonke zazindothusa, zazi-dramatic, zindenza ndibe nomsindo, zonke zazinto ezi. But into eyandincedisayo mna into yobana every day I made it a point into yobana I take my pill. Sometimes ibuye nale pilisi yam ndiqoma, hey, noba funeka ndifile apha. Ndihlale mhlawumbi for like 15 minutes ndiqoma uba iyadlala. Ubomi bam sebucaca ngokuba kuxhomekeke on this pill, and then I'll take another pill ndisele. As a result mna i-appointment dates zam ndandisiya before zifike. Let's say umzekelo ndibekele i-28th, mna ndizawuya phaa kwi-20 mna sendipha, because I was losing most of the pills because ziyabuya. But because ndandisoyika into yobana ingathi ndizawufa, then I will take another pill, because nam ndiyayibona when it comes back, ndiyayibona futhi uba iseyiyo, ayikabi exactly ayika-dissolve in the body. So yandincedisa ke mna kakhulu into yobana ndisebenzise i-treatment yam. And then ibalulekile nalaa uba uzixolele kuqala wena, because abanye abantu ke banalaa nto ithi you are diagnosed with HIV xa ungakhange uziphathe kakuhle and stuff like that. No, ayonyani leyo, ayiyo inyani leyo. So you need to forgive yourself. You need to create a room yokuzithanda wena qala, and then yonke enye into that comes after finding out ukuthi you are HIV positive iyazenzekela automatically, but you need to learn to communicate with yourself. Do you have a child? Yes, I do. Okay. How old is she or he? Oh, my baby boy just turned 5 years. So you got the child after you've got your status? Yes. Okay. And then how is the baby daddy? Okay, well, our baby daddy, we are no longer together now. Okay. But when we first met, I disclosed, okay, I'm HIV positive and stuff. So for our baby daddy, well, I won't lie, it was not a rejection story. It was a very beautiful story. Let alone getting asiseko together. Okay. Yes. So when I disclosed to him, what are you persistent? I'm not lying. And then he asked to see a proof. I showed him appointment card yami yase-MDD. So I showed him, nazi appointment dates zam. I showed him pills zam, ndambonisa clinic card yam. He was like, no, you are healthy. And I saw him crying. I wish ndingavusa one of your relatives zakhe akandifuna ukuthi bayangibani. Okay. Don't Yes, I don't want to mention names. I so wish ndingavusa one of my relatives izobona into mana uyaphileka with HIV. Unfortunately, they had omnye ke one of the family members owayeke wanalo problem. Yes, and they passed on. Abayina wayezifihla pills and stuff like that. So he supported me. And then I think after we started dating, 6 months down the line, we fell pregnant because into yobana ndithi I'm undetectable now, again kosulele yavele yamenza wandithanda more, you know, even the fact that I told him ukuthi I'm positive yamenza into yobana abe soft kakhulu kum, because la experience nala family member eyenzekile kuye at the back of his mind yayinto eyayisoloko imhlupha. So kwakungasa ngavusa la sis okanye okanye la bhuti ndingazumtsho uba andizotsho uba yayingomphi kahle atsho into yobana man khancathame apha kulo mntu uzobona into yobana akho sidingo soba kuthiwe awukho namhlanje just because you are positive with HIV. So now then you fall pregnant and then umfumana umntana. Yes, with a guy. Now I'm not going to go to him, it's fine, it's about him. So now take us through from the fact that positive, you've got the family, and then you've got friends, you've got boyfriend, that one. Take us through that story. Okay. When's ganjani? How did you tell them? Okay. Well, kulanda yoba I have a child. Andifuna uyishiya ke landawo ithi I have a child who tests HIV negative. Thank you. Yeah, because I'm undetectable. Then I'm so waba safe. Okay, well, that is, you're asking me journey with HIV and disclosure, right? So when I first found out about my status, I was with my grandmother, unfortunately. So lodole yenye izinto ezazindenza ndibe very emotional, because now ndiphuma eclinic, I just tested positive because ndandikhatshwe nguye mos, because I was sick. Mna ndandithi ngokwam ndiya esibhedlele, you know, and then xa sifika esibhedlele
Kata no, qalani e-clinic so that you get a referral if abakwazi uyinceda le nto ogulayo. Hence ndisithi kum iyaziveza ngesiluma, you understand? So xa ndiphuma apho ke ngoku, Granny is waiting in the car outside. She's like, why are you crying? Ndithi mna ke, yho, andizukwazi uyithetha. Athi ke, why? Are you pregnant? Ndithi mna, no, I'm not pregnant. No, I'm not pregnant. Just like that. Athi ke talk about it. It doesn't matter uba yintoni. We'll go through loo nto leyo together. Ndiqonda uba hayi kaloku sana awukwazi uxelela umntu omdala into yobana kuthiwa I'm HIV positive. Once uthi I'm HIV positive, ugqibela ukuthi mna ndiyenza izinto mna sana ezizenziwa ebumnyameni, you know. But then ndasiqoba isibindi. Ndamxelela because nami iyandisinda le nto le and kubuhlungu. Ngoku ndimxelelayo ndandinento ethi mhlawumbi sawubambisana, mhlawumbi uzondixelela into yobana kuzawuba right, because at that point ndandirhalela umntu ozothi hayi mani kuzawuba right, you understand? So my grandmother was the first person I disclosed kuye. Wathi ke on our way back, sasikutsolomos, then on our way back athi, mntanam, I'm sure you have a boyfriend. Ndithi na, yes, I have a boyfriend. Athi ke please disclose to your boyfriend today, ngoku kusebuhlungu, so that if he decides to reject you, udile nale pain yonke today, then wazi ba ngomso qala ichapter entsha, akasekho lo mntu if akazohlala. Yenza ba ungathi xa sowupholekile ikuvisa kabuhlungu namhlanje uyovula isilonda esitsha kusasa, you understand? So ndabona oy, hayi sana, she has a point. And then xa sifika apha e-town ke, she bought me airtime. Ndafowuna later that day. Futhi xa ndithetha naye unomdliwazi ba andithi uyayazi ubaby mosebe kwagqirha and stuff like that, engekho right. Uhambe kanjani? And then the first response enamnika yena was, I'm HIV positive. And he's like, huh? Ndithi mna, yes. Athi ke hayi bo kanjani? He wethu, entombazana ndini wasuka apho usuka khona uzele uzondibulala. Uyaphosa isibuhlelo uyazi le nto. Ndithi mna, brand, ndixela uba I just found out about this thing today. Nam intsha kum. Wadrop ifone nomfana, ndabuyela kwe ndithi hayi mani noba yi-network, in denial, because leya i-response awandinika yona ndandingayilindelanga. Nakuye, I'm still looking for someone ozothi it's gonna be okay. But ke unfortunately he rejected me. Kwakungathi ndizomsulela over the phone with HIV. He blocked me everywhere, kwi-socials zethu, calls and stuff, yonke loo nto leyo. So yaphela kanjalo. And then I disclosed to my brothers. But kwi-brothers zam ke zandiyithethe ngomlomo. One of my brothers saw me on Google on my phone. I'm Googling ezipilisi ne, because the first pill I was given yi-Artroiser. Okay. So i-Artroiser mos bendihlala ndisiva izitori ngezitori wethu ngazi uba once you're given Artroiser it means sowuvuswe kufeni nto. So I'm scared, I'm so scared into yobana why ndizonikwa le Artroiser, maybe ndikwi-dying phase or something. So I'm busy on Google crying. Angene ke one of my brothers athi hayibo uqala uba se-TV at this time, siqala uhlala elounge sonke sibukela i-TV, why are you in bed? Ndithi ke mna ke, no, I'm just not feeling well. Athi ke na ke zange ungayohlala e-TV noba uva right, uqala udipha phaa esofeni ulale. Ndithi ke mna ke, nah man, athi why are you even crying? Athathe le phone abone, ndimkhombise ezipilisi. Athi ke na, oh, this is what's making you cry. Ndithi ke mna, ewe. Athi hayi mani kuzoba right. Yini mfana? Siqhela uva ngawo into yoba kuzoba right. So xa sowulila kangaka thina sophinde silithathe phi ithemba. Ndithi mna kubuhlungu bra. That's the only word eyakwazi uphume emlonyeni wam that day. Ndithi kubuhlungu. And then wathi, I know kubuhlungu kuzoba right. So the other brother ibihleli phaa elounjena naye uyabona uba akabuyi lo bethe uyondibisa. Azosikroba ke ngokuba ayibo kanti nihlelele ntoni? Yebethuna kuyalilwa nolilwa apha kwenzeka ntoni kanti ngani? Naye afika abona izipilisi ajonge ifowuni yam, and then they supported me. So yaya into ephumayo ke kwifamily. Ndaya ndikwazi usishare istory sam even with friends. Ezinye friends zam would be like, how uyaphosisa? Why kuzoba easy kanje into yoba uvele uthethe ngento enje kanje kanje? Ndithi I cried. Mna I cried. I had my own fair share of pain. So I can never ever let the HIV ngoku take over my life. Soze. And so you can go noba ubana ngathini. Yeah. So now, and then you joined a support group, Isakhanyisa. And then you went through the journey of being you is called you. And what can you tell umntu ngaphandle ba, you know what, in order for you to get this kind of status, you is called you. Uzawuthini?
Kukhona abantu balahla ipilisi. Kukhona abadoja uyothatha i-treatment. Yonke laa nto ininzi. Well, indivisa kabuhlungu qala loo nto leyo because when I was working eclinic, ndandithi xa ndidlula ngakwezinye ii-flats phayana, ndifike ndibone uba, oh okay, abanye bayazikhuphela. Balahla amaqokobhe. Abanye uzobona the whole pack of pills ilahliwe phayana. Ndibe nento ethi apha engqondweni yam ndizibuza into yobana ubusayozithathela ntoni kanti uzozilahla. So ndiyathanda kuncokola ke nabantu aba in this journey of living with HIV yabo, living positively with HIV. So abanye ke will tell me ukuthi the reason why ndisiya phaa ndiyozithatha is because ndibaleka into yobana once I miss my appointments bazozondilandelela bazondenzela isigqezo bavele ngezi moto zotracer and stuff. So ndithi ke ngoku mna ikuncedisa phi ke ngoku into yobana uzilahle athi omnye umntu soze ndizisele. Iba buhlungu ke mna intliziyo yam because i-HIV ayikho buhlungu, to be honest. If you treat it, if wenza le nto kuthiwa yenze, ayikho buhlungu. At the same time, lincinci neli xesha funeka ulinyamezelile lokubana ufike kwesi stage of being undetectable. You know, uzihlazisa ngokwakho. And i-HIV uyinika inantsika i-powers to take over your life ngokwakho because ilula gqitha into ne-HIV. Mna ngela xesha lethu sasiwatsala amagazi annually. Immediately uqala kubuya i-results zam mna after anditsale amagazi ndavele ndanantsika ndakhutshwa ndasiwe sise-MDT. It's even worse ngoku. Abantu banikwa i-treatment ekuthiwa ngu-TLD. Yes, I wanted to go there. I wanted to go straight to TLD. Exactly. TLD, yeah. Uyabona lo TLD. ne? Yes, it's TLD. Lo TLD ungu-3 in 1. Yes. It's one pill but ine-drugs eziyi-3. Okay. Kwenziwe i-combination of drugs that are very strong. Eza drugs is strong enough into yobana in a period of 3 months iyasuppressa i-viral load yakho. Exactly. Uphume bethuna uyothatha i-treatment yakho kwi-pick-up points. I-advantage ke of being in a pick-up point is that akho nto ngayazi uba iklinikhi iyabhora. Everyone will say into yobana iklinikhi ine-long queues. Omnye uzocomplaina ngonesi bakhona bantu bayasha and stuff like that. Thatha i-treatment yakho. I guarantee you just for 3 months uphume phaa kuyo yonke laa nto ikwenzela intloko. Usogqiba kwakho usuke kwi-pick-up point. Xa ufika kwi-pick-up point uyafika uhlala esitulweni ungekagqibi nobuza impilo. Seyingenile omnye usisi uyothatha inantsika ucela ikhadi lakho uyothatha izinto zakho ipasela yakho uyasayina uphuma uyahamba. Kanti xa uye ekliniki uvele ubone into yobana uba usuku lwakho ubulidedicathele uye ekliniki uyokwenza into yasekliniki yodwa ngaloo mini. Kanti if you are there you are living healthy okokuqala. Number 2, awusenafear nje ungumntu mani ungumntu awunasifo awunantoni izinto zisnacks ezifiva tu sana awunale le discharge sinuka ingacacanga. Exactly. Ungumntu right and I'm sure abantu bayiva ngam ngoku into bandithi mna I'm living positively andibhalwa nge-HIV mna. Yes, andibhalwa nge-HIV. Into encinci nje eyandenza ndifike kule ndawo into yobana ndihambe ndiyokwenza nento kuthiwa mandiyenze drink i-medication yakho. Exactly. Upractice i-safe sex guys. Yabona enye into ebetha abantu yilani ba umuntu uzodibana nepartner e-positive ne athi hayi wethu sinobhebi sesinjalo so hayi noba amaziveze izilimo eziyetyeni ayisebenzi kanjalo. Irongo loo nto leyo because uzothola ukuthi mhlawumbi omnye kasitulanda wethi irongo lento odibana umuntu upositive ubupositive then ithi hayi siyafana. Akufanwa. Umzekelo mna ngosendikwi-stage esendizithanda gqithi mna bhuti mna sendizithanda gqithi. Hayi mna ndizithanda gqithi soze uquko yakho kwawena iyakuchaza uyayazi. Hayi ndizithanda ukufa mna andizuthi just because uthi you are living positively with HIV nam I'm living positively ucima fani uba kuzovele kube njalo. No kaloku sithando sam mna ndi-lower than detectable andiyazi mna yakho i-viral load uba ithini. So andizuthatha umuntu osephaa ekliniki mnasana osatshitshilizayo abuye azondireinfecta because ingxaki isekuthini mna nje So laa mntu phaa usaqala
Uyakuri-infecta. Uyakuri-infecta kaloku uyaqalelisa. So njengoba u is equal to u ne. Yes. So we are back to square one. Back to square one kaloku sithando sam. Ndiyakuva ke ngoku. Injalo. So that is why kusithiwa awuzuvela uthi kaloku hayi siyafana. Asifani kaloku no because mna ngoku ndingayamkela unje. Uyayibona? Iyathetha lento ndiyinxibileyo apha bhuti. Iyasetyenzelwa. Uyayiqonda? Yes. Exactly. So awuzuza nokungcola kwakho. Okay. Ukuzise kum kuba usithi siyafana. No. Asifani. And inzima ke into yo-reinfectwa. Imagine xa kuthiwa umzekelo ubune-fever. Xa seyikuphinde kwesibini ibuyinjani? Stronger. In fact, corona. Uyayibona na? Tell me about that thing ethi xa u-HIV positive and then uzojula nam ndi-HIV positive nam ne mna ndikazazi in fact ndisengulo mntu usafika ekliniki usafuna urejecta iipilisi usathini and then I come to you ndifike u is equal to you and then I ndikuri-infect ne ithini i-disadvantage yam mna ukuri-infect leyo wena you are not using the treatment. Okay. Uhleli uzazi. Yes. Is that what you're asking? Ithi question yakho ne wena awukazazi uba you are HIV positive. Yes. And then uze kuyamkele ngu-U equals U ne uzonde reinfect. What is your disadvantage? Yes. I-disadvantage kaloku uzawugula. Ayikho enye into ezakwenzeleka. Once you don't take your treatment uzawugula. And ibuhlungu ke into ye-HIV into yobana i-HIV ibambelela kuloo ndawo ibambelele kuyo. Once ivele ngokugula. Umzekelo ndiba ndithi mna ndandine-severe period pain. Yes. So ibambelela kuloo ndawo uzawugula ayikho enye into. That is your main disadvantage. Asibenzisa ntona uthini ifuna laa nto yayo xa ifuna. Exactly. Kalithiwa u-TLD uright yandlebela. TLD drug A1 in a 3 in 1. Yes, z-drugs eziyi-3 combined in one. In one drug. Yes, in one pill. Imali laa nto iyabufuna utywala. Yho ya ke bawo. Ayina problem. Guys, we do not promote drinking alcohol ne, but xa sowubusela utywala. Sowubusela utywala bakho. Khawuzibe pha ebantwini noba yi-15 minutes nyana ukuthi nje into hayi susela ngesavana yakho and I do not want to sound like I'm promoting into yokutyiwa kotywala. You understand? But ipilisi yakho make it a point into yobana in each and every 24 hours mayibe ikhona ipill. Ewe nono uthi nje laqa uphinde uhlale nje noba yenye 15 minutes uhlise nje ipilisi yakho abubaleke egqibeleni watywala ndithi abubaleke. Yes. Yes. Kahle. Son. We look but we don't judge. Yes. And then yamkela before we close nifumaneka phi ningusiyakhanyisa support HIV and support group. Sifumaneka kwa Dr. Mgobhozi on the main street le ezantsi ngase Summit. Kodwa ke siyafumaneka on our social media pages. Siba khona nge-Wednesdays ba live on Facebook. Around 1 between 1 and 2 p.m. And then we're also on TikTok at Siyakhanyisa HIV and AIDS support group. So yeah. Then when personally yamkela masithi ndindim ke andifuni uyaphakoni yamkela phakoni ndinqanda laa nto nonomazi bani wasecawa sekhaya funa wena self personally where can we get you? Personally mna ungandifollowisha on my social media pages. Ndikhona on YouTube as Uyamkela Mvanyashe. I'm also on TikTok. I'm also on Facebook using Uyamkela Mvanyashe. Can we get your WhatsApp number, please? WhatsApp number. No, for work, guys, for work only. for purpose of asking into yobana uphila njani. No, guys, let's be strict. For only work. Not even my email address, please. Yes, yamkelamvanyashe@gmail.com. Thank you so much. Yeah, because I know yes. Kone cyberbullying. Yes. No. And then we're guys, Mamelani, I've joined a group, Siyakhanyisa HIV and support group, because of I want to promote the living with HIV. All of us. You see that you don't know yourself by now. But by the time you know yourself, you'll be able to come and consult about how to live with HIV and then reach the status of who you is equal to you. Also, you is equal to you is like you're going back to a normal status. So now we are Mvanyashe is living with HIV and AIDS, and then we healthy. And my boyfriend tests negative. Everybody right. We're happy.
You understand? So now, living with HIV, it does not mean we are no, it doesn't. Rather, it says you just continue with what you had, but you just got that bump. This is what you are now, but you're going on to where you were. You understand? Yeah. So guys, let's live with HIV and AIDS, and then let's support all of them. Let's be allies. Let's support all of those people, and then let's make sure that they live with HIV and AIDS, and then make sure that we support them. We don't judge them, rather we support them. Thank you so much, guys. We'll come back next week with another one, with another episode. Thank you so much. Thank you, Sissy. Thank you, Budi. Bye. Let me take you back in the years. Uyakhumbula ngitshela ukuthi I'm your ready to die. I was drowning in your love. I didn't even realize you good to budlala ngami. Ukungivale bengikuthanda sis. Till I realize if I keep you I will never have a peace in my life. I gave you a chance to tell them what happened. No, I hate to say this, but the truth is you wasn't ready for me. I gave you everything you ever wanted, but ubungadeli mommy. I wish I can change you, but I can't. Pelu sweet and ukaya.